kiwa lai luti na u surok NH6 ha thaiñ Narpuh, da pteiñ ki wow chem chitom, hadien wa dang sah teiñ i pynchna ya uni u surok, u wym yoh toh yow tne de wow ong toh u surok bah, u wa da dap sa du i ktieh, ki thlu, wa ki moo suda. Ha iwi i bynta wa da chem chitom bha ki kari wow lai, neidaw wa dong wei rap ku u surok, heiwa ki kari khian ym ye de ki u lait, wei neiliang kiwa lai luti da hiar ki wow sai lyngka yow tih, wei wow pyndap moo, kamjooh wow ngiat ya ki kari, yow lait ki na ini i thaw. Em leh ki bynta wa da ngam u surok, wei ki trok wa hiar wa lai luti leh, da jan tyngkhuh i dien ki. Kini ki bynta uni u surok da man ki, ki wym yahap de u lai ki kari, nadooh ki heh hadooh ki khian. লাগাইছে। ও, লাগাইছে স্যার, না? হ্যাঁ? অফলাইনে পিক আপে লও, পিছত থাকি পিক আপে লৈ যাও। অফলাইনে করে, চার্জ নাই তো মোবাইল। बोलना पड़ेगा ना उन लोग को। और लेबर ना और।